Ratcliffe. Mae'r cliriad i'r Barri. Cyril. Ac unwaith eto, mlaen gan George Hulbert i fewn amdani. Ac yna Sol Ford. Cei Cosa mae'n disgyn i Oli Hulbert! O, am gyfle! Cyfle gora'r gêm, a Nina di chwarae 1 munud ar 15. A mi fydd Oli Hulbert yn cicio hun. Fe ddylia fod hwnna yn taro cefn y rwyd. Ac yn chwaraewr o safon Oli Hulbert, os ydych chi'n disgwyl hynny. Bale ymlaen gan Louis Robles. Cael ei dwyn yn ôl gan Aaron Edwards. Bale i fewn a Jordan Davies. Davies yn sgwab yna gyfle i mwyr! Sydd at y golwr. O, cyfle, campus symudiad gwych gan y tîm cartra. Ac fel y naill ochr neu'r llall i George Ratcliffe a mi fydd ar tîm cartra ar y blaen. Seinti'n edrych am Mikey George, Ethan Roberts, Jordan Davies. Cadw'r Bale ar dir y chwarae. Mae dal yna gwaith dda gan Jordan Davies. Rwy'n tad yma Alex Moore Bale rwy'n digon edrych am Louis Robles. Robles! 2 munud dros y 45. Bae Colwyn ar y blaen. Y bas yn cyrraedd Louis Robles. A'r tîm cartre ar y blaen. Mi orffennodd hwnna'n dda, Louis Robles. Bae Colwyn 1, y Barri dim. Hughes. Hughes edrych am Jordan Davies. Davies cael ei figilio gan Keston Davies. Fel y tasgu at Aaron Edwards. Edwards! Aaron Edwards! Symudiad slic unwaith eto gan y tîm cartra. A mi oedd Aaron Edwards ar ras. 5 munud i fewn i'r ail hanner. Yr ail gol i Bae Colwyn. Bae Colwyn 2, y Barri dim. Will Richards. O, Bale yn cael ei cholli gan Richards. Mae'n ta Louis Robles. Mae Jordan Davies ar ras i lawr yr ochr gos yma. Oedd angen y bas rwan o'r bas yn cyrraedd Jordan Davies. Alla weithio'r Bale ar y droed chwith. Davies ar y droed de. Y Bale disgyn i Aaron Edwards. O, na chi gol. O, Aaron Edwards. Aaron Edwards. Am gol campus. Oedd o'n gwybod yn iawn fi oedd o'n neud yn doedd. Oedd o di gweld George Ratcliffe oddi ar ei linell. A mi nath o anwesu'r Bale i'r rhwyd ochr ar yr ochr bellach. Gwych, gwych, gwych Aaron Edwards. I gyffyrddiad ola, oedd yr un felys yna i godi'r Bale i gefn y rhwyd. Gwrandwch ar y gymeradwyaeth. Aaron Edwards. I ffwr Jamie Cumming ymlaen. Ratcliffe ar gecrydd. Magidson. Mikey George ben efo Sam Hart. George, os y gyflem yr ergyd yn dod i mewn ac i gefn y rhwyd. O, mae'n obaith unwaith eto i'r ymwelwyr. A Mikey George, yr ergyd o bell, o mi dwythodd y golwr. Alex Brown yn llwyr. A mae gen i dal chwarter awr o'r gêm yma i fynd. George Ratcliffe. A Ratcliffe ar frys i gyfeiriad Hulbert. George Hughes o dan i hi. Dyma Keenan Patton. Oes a gol i'r Barri rwan. O, Jordan Davies. Wel, oedd hwnna'n dacl rygbi yn yna ar Keenan Patton. Yna Gerdyn, dyfarnwr yr estyn i'w boced. Oes a Gerdyn coch ar y ffordd yma'n hyn. Mae llaw Mr Pratt yn ei boced. Mae yna Gerdyn melyn yn y llaw chwith. Ydy o'n mynd i estyn Cerdyn coch efo'r llaw dde. Ydy'r pendew yna. Gerdyn coch yn dod i rywun. A Keenan Patton sydd yn cael y Cerdyn coch. Yr eilydd dim ond ar y cae rhyw 5 munud. Ac i ffwrdd â fo. Cyril. Robles o heibio i Magidson yn hawdd. Croesiad at y postyn pethau Matty Hill. Wel, am gyfle am y bedwaredd yn y fan yna i Matty Hill. Mae'n hawlio bod yna gyffyrddiad oddi ar o encyd i hi. Dwi'n meddwl na twyllau hun yn fai am fan yna Matty Hill. Ddylia fod wedi sgorio.